Oresma di hamu amat daraja. Kami naing mabahen bahan diskusi di hita saluhutna. Tarsingop ulau sadari. Najolo turi-turian na satu hami. Ikon sidung do pesta ulaun adat pesta ujuk asa diula paula une dohot tikir tangga alai lam berkembang aka zaman dot kemajuan teknologi di sama ulau sadari suku-sukun ulaun adat sian oputas jojulu tubuh deh manang godang laut dos niro si benasaut alai marpangi dok kami asa unang mardongan rima sita manglepat dapot jala di bagasan las niroha mangaleon akasaran sebagai pemerhati adat budaya jala diaspora Batak kami asa tua hita pas haton akahata padapot menang kritik dan pegadilanon jala dangadong madok tikos nani hatan alai adong do hatana tua-tua madok asa dapot aka las diroha bah tabaima aka hata nalabbo maroha udut tusi asa unang gabi tasalahon aka luat na asing naung patupahon aka uloni isarana patortor parumain di luat nami di Medan dak pamasa hami alai dang dohonon nami dang ada ti dang dohonon nami dak siulau ni alai dak keh pamasa hami patortor parumain di luat Medanon imajo songon bahan diskusi di hita tu hamu kamang raja terutama tu pemerhati adat budaya Batak marsipadan roha hita asa dot kita ambil bagian laho melestarikan adat budaya Batak tu aka generasi sudut na poso mulai tema molo sodapa roha unak pola taben hacit ni roha di dongata horasma di hita horasma bangsa Batak mulai